Dimapur te Jakhali pra Dimapur Chamber of Commerce and Industry pra matia nishina alag alag group pra taxation bishi thakia pra sob dukan aro business establishment khan bon kuri thakishe. Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry pra government pra etu opor eku solution dia nai koile aji kali pra state pura te total shutdown thakina aishe. Etu nishina kali cabinet meeting loa piche te bi eku solution nahia nimite aji pra loina CNCCI pra pura state te shutter down kuribole janai dishe. Dimapur te bi dukan pura bon hua nimite public khan Assam te saman khan lobole jai kena tate bishi rush hua bi jani paishe. Aro etu la opor te mohan la reporter etia ground te jai kena ase. Main reality etu shutter down hua karne reality public khan kiman effect hoi kena ase, etu la opor te dikhabole karne, public khan la grievances khan dikhabole karne tai etia ground te jai kena ase. Mohan la reporter te etia connect kuri lobo. Acha, Akhre, to apni etia kuntu jaga te jai kena ase aro etia ground reality tate situation khan to kina jai ase, etu la opor te update di dibo. Acha, hoi, Nomi, mohan etia yate Khatkhati, Assam te ahi kena ase. Apni ra janai dia nishina moi viewers khan ke aro ekbar janai dibo. DCCI khan Dimapur te lockdown etu shutdown hua to kali pra shuru hoise, day 2 te ahi jaise. Aru hoile bi entire state te etu shutdown hua to aji pra shuru kuri ase. Kuntu CNCCI khan pra etu kuria laga ase. Jua kali to DCCI khan pra ekta eneka shutdown kura to main reasons to etu multiple taxation ase. Etu eklai nohoile bi khushi khushi etu dukan malik khan ke exploit kura etu NPGs khan pra. Aro tai khan pra janai dia hisab hoile to dukan malik khan ke exploit kura la ekla nohoi na, extort kura la ekla nohoi kena yate tai khan ke khushi khushi camps khan te bi mati kena summon kura laga bi ase koise. To yate sabi moi khan apni khan bishi bi ahina Dimapur town te bi dikhi thakibo. Chumukedima aro Dimapur la side te ahile to etia to gari to bishi komti hoise, hoile bi yate Assam te manu khan ahi kena fuel khan lobole ahi kena ase. To yate ahia to sabi, ek din karne to manu bi prepare kurishe wala, jua kali laga shutdown karne. Hoile bi dui din karne to ready thaka nai neki, manu bishi bi aji yate ahi kena Assam te Nagaland gate pra bazar khan te manu bishi packed hoi kena ase, etu Nagaland pra manu khan. Yate manu khan bi yate ground reality apni khan ke dekha ase. Etia manu khan iman borta ahi kena yate fuel lua dikhi pa ase. In fact, fuel lua to jamela bi ulai kena manu khan bi ahi kena public khan nijor bi ahi kena kun first ahi kena lobo. Etia to etu sa shuru hoise, nohoile manu line khan follow kura nohoi. Aro etia ekta fear hoile to nearest Dimapur laga nearest Assam te thaka petrol pump te manu packed hoi kena ase, aro packed hoi kena thaka nishina ekta fear hoile to fuel khotom nahua age te sob manu bi punchia khan fuel loi lobo lage koi kena fear ekta dikhi pa ase. Chumukedima te hoile bi, Dimapur te hoile bi pura lockdown, second lockdown dikhia nishina ase. Mohan poila te COVID te ekta lockdown dikhi paise, itu bar second lockdown to itu bar dikhi pa nishina ase. Poila laga lockdown laga to ki ase cause to, itu to bimar COVID-19 thakishe. Itu bar laga lockdown laga bimar to ki ase koile to extortion ase de. Mohan etia itu CNCCI, mohan Hornbill TV ra claim kura nohoi, hoile bi CNCCI, DCCI khan pra extortion karne itu shutdown dia nishina, itu bar laga lockdown laga bimari to extortion ase de. To yate public khan ahi kena dikhi pa hoile to kun ke blame kuribo itu laga shutdown karne? CNCCI, DCCI khan ultimately itu decision lua, government pra tahan ke help na lua tak tahan itu action ekta lua shutdown itu matia ke CNCCI khan ke blame kuribo na, na NPGs khan kun itu claim kura nishina NPGs khan pra extortion utha ase, itu khan ke blame kuribo, itu question tu itu ase. Kotha to at the end of the day to consumers khan, public khan hi dukh pai eneka laga situation te. Second din hoise, kali to khulile bi na khulile bi, Sunday te hoile to iman business khan to happen hua na dikhe. Aji Naga Council khan aru bi ekbar DCCI khan logote try kurile ase, kotha kuri kena. Aji yate Naga Council laga office te meeting thakibole ase, DCCI aru Naga Council khan laga bitor te. Jua kali cabinet khan state government la bitor te meeting thakishe. Itu laga meeting te eku fruitful outcome, positive outcome na dikhia karne CNCCI khan jua kali evening phane tahan state wide shutter down to tahan itu call kurishe. Etia yate manu khan khara kura khan ke kotha kuri sabo. Tahan laga bhabna kineka ase itu laga shutdown to. Tahan kun ke responsible hold kuri ase itu khan la hoile bi kotha kuri kene jabo. Moikhan yate auto, bishi bhag toh auto driver khan ahine tahan la fuel khan hoile bi fill kuria dikhi ase. Two wheelers khan hoile bi sob manu bi Dimapur pra ahi kena yate tahan la fuel khan hoile bi fill kuria dikhi pa ase de. Moikhan jai kena kunba khan ke hoile bi kotha kuri sabo. Aro janai dia nishina all the way from Dimapur ahi kena ase. Moikhan, hi, apni toh kote pra ahi kena ase? Dimapur. Dimapur pra. Acha, itu shutdown la bhabna de upor de kineka ase? Itu CNCCI khan pra aji shutdown entire state te impose kura toh itu extortion karne state government pra kiba nakurile tahan itu toh shutdown toh lift nakuribo koi ase. Solution ekta toh ahibo lage koi ase. As a general public, apni la bhabna ki ase itu upor? Ekta side te tu ene moi la opinion phale tu khuli dile bhal ase. Mane public sob dukh pai na, moikhan either market side phale hoile bi, petrol pump la side phale hoile bi, moikhan bishi struggle kure aru and then commercial gari cholai na moikhan. To moikhan tu public khan ke loi na up down kura manu ase regular basis. To whole Nagaland ena shutdown thakile tu moikhan bi bishi dukh pabo etu. Moi apni ke kiba hudibole mon ja toh business association khan, CNCCI, DCCI khan, tai khan laga reason valid ase na nai? Extortion bishi hoi ja karne eneka ekta bon kura toh, is their reason valid? Oh, ekta side te tu ene 50-50 bi kobo paribo, kile koile tahan bi tahan la side te tu okay ase. Hoile taxation karne tahan bi dukh pai na. Still, tahan ena kiba kuri dia tu aru moikhan bi ena shutdown kuri dia tu aru etu bi main tu aru moikhan public karne bi bishi dukh pai aru. To apni bi itu two wheeler taxi chola ase na? Apni taxi chola to itya jua kali aru aji yate shutdown Dimapur te hua to kineka ase? Most of the time to passengers khan to ki kuria manu khan ase? Passenger khan tu kunba student ase, kunba tu office ja manu ase. To tahan bi koa ase, eni bishi struggle kure na, etia bishi dukh pa ase na, moikhan ke eni koa ase. Moikhan ke kotha koi karne thanks di ase. Moikhan yate moikhan la sisters duijon bi ahi kena ase. Hi, apni duijon to kote para ahishe? Dimapur para. Dimapur para ahishe. To duijon to by profession ki ase, student or? Yeah, student. Student, okay. So what are your thoughts on this shutdown, statewide shutdown thaka to duijon la thoughts ki ase? I think it's a good step na. Sorry? It's a good step. It's a good step. So as a general public, you also support the CNCCI and DCCI? Yeah, of course. Okay, do you think extortion or, you know, illegal taxation can be tolerated in a state like Nagaland? Should it be tolerated? No, no, it should not. Moikhan next aru yate jabole ase. CNCCI, DCCI khan pra itu bishi dangor step ekta lo ase. Jua sal hi tai khan multiple taxation in terms of, like, 10 plus, 14, 15 factions ke tai khan tax khan bi di ase kuishe. Recently Hornbill TV pra yate New Market te ekjon ke kotha koi aro in terms of 15 parties ke tai khan, factions ke tai khan tax di ase kuishe de. Moikhan yate itu laga opor general public kunba ke bi kotha kuri sabo. Hi, brother, apni la naam ki ase na? Mola naam to Toto ase. Toto. Apni laga bhabna ki ase itu upor? CNCCI khan pra multiple taxation khan to government pra solution na dile to tai khan dukh pa ase kuishe, aro itu statewide itu tahan shutdown ban bi tahan mani ase. Apni la opor te ki thoughts ki ase? Oi, ija kinka chuli ase, inka chuli thakile bhal ase, hoile bi olop joldi khulile bhal. Resolution joldi pai kena na. To general public ekta ase apni, to apni la thoughts to ki ase? Government to kinika steps khan loile bhal hobo itu multiple taxation curb kuribole? Moi bi etu to iman comment dibo naparu de, because iman idea to nai de. Thank you, kotha kura karne. Moikhan aro next yate dukan, yate gari chola khan kunba ke bi kotha kuri kene jabo. Etu bishi serious matter ekta ase. Janai dia nishina CNCCI, DCCI khan bi ena ekta step lo tahan janai dia aro compelled hoi kene tai khan eneka ekta step loi ase koishe. Hoile bi general public khan bi dikhi pa, dukh pa toh moikhan bi dikhi pa ase. Itya moi ground report kura nishina lots of commotion everywhere. Market te hoile bi, petrol pump te hoile bi commotion toh bishi ase. Question toh DCCI, CNCCI khan laga step toh itu shutdown laga step toh valid ase na nai? Itu khan bi ase question toh. Moikhan yate kunba ke bi kotha kuri kene jabo. Acha, uncle, apni bi auto chola manu ase na? Apni itu shutdown la upor te ki kowa? Okay, okay. Moikhan yate kunba ke kotha kuri kene jabo. Tahan ready nai kotha kurile, dusra. Acha, manu bishi bi gari te nai, moikhan next aro two wheeler la side te jai jabo, tahan yate petrol rukhi thaka nishina. Yate janai dia nishina, jua kali hi itu cabinet khan, state government khan bi itu laga issue la upor kotha kurishe hoile, very unfortunately, ekta positive response ahia nai, ekta to ahia na dikhe. Aro CNCCI, DCCI khan bi itu bar to back down kuribole nishina na dikhe. Aro tahan bi kwa nishina itu dukh pai thaka to business khan bi cholabole mon nathaki ja laga bi ekta time ahi ja ase koina DCCI khan pra tai khan laga press statement te hoile bi janai dishe. Moikhan itya yate kunba ke bi kotha kuri kene jabo. Hi, apni to kote ahishe? Lingrijan. Lingrijan, Dimapur. Oh, Lingrijan, Dimapur. Acha, itu shutdown to DCCI aro CNCCI khan pra multiple taxation, extortion khan karne itu shutdown ekta mati ase, government ke response, itu solution dibi koina. Apni as a general public, apni la bhabna kine ase itu upor? Oi, itu shutdown thaka bi bhal ase. Oi, thakibo lage. Hoile bhabi ase ni, kine hobo, bhal ase. Kinika dukh pa ase apni khan to, like, apni khan la kam khan kuri kene ja khan to, what are the main difficulties you are facing today? Yeah, any communities, ida kot kot moikhan kot jabo kole kam lagi needs khan thakile numuncha ho jai, etu khan thaka enia na. Yeah, enia ho jai. Yeah. Moikhan ke kotha kura karne thanks di ase. Moikhan next itya yate moikhan laga itu brother ekjon logote aru jabo. All right. Apni la naam ki ase aru apni kote ahishe? Dimapur ahishe. Moi la naam Titili ase. Okay. Apni itu lockdown la upor, itu shutdown la upor ki kobo, CNCCI, DCCI khan pra, you know, multiple taxation khan karne eneka ekta mati ase, government ke solution dibi koina, security dibi koina. Apni la itu, apni la thoughts ki ase general public la hisab te? Like, we don't have, like, government nohoi moikhan toh, hoilebi what I feel personally is that they should take the action as soon as possible. Because see, all the Nagaland's people are coming here, not only for the petrol, but for the, like, goods, tan shopping kuribole bi sab yate ase. So directly or indirectly, etu Nagaland la economy giri ase, aro, like, Assam khan growth kuri ase. So, like, as soon as possible, they should open. Yeah, that's it. Do you think the reason for CNCCI and DCCI to close for this shutdown is valid? Tahan la reason toh? Tahan la reason toh taxation la ase kuishe. So of course, yes, in Nagaland there are many, like, underground la group bishi hoishe. I heard that it's most 15 or 16. Yeah, 20 plus ena ase kuishe. So, like, they should also understand the people, the local people, na. So in order not to happen, not to face these circumstances. Yeah, that's it. Thank you for speaking to us. Manu bishi bi yate fuel khan bi lo ase, etu karne moikhan yate next dusra kunba ke bi kotha kuri kene jabo. Hoile bi ekta moikhan dikhi pao toh moikhan Nagaland ke dry state ase, dry state ase koi, aru etu bar toh hosa la bi Nagaland ke one of its kind hobo, etu hosa laga bi dry state te thaka nishina dikhi pa ase. Mudu ghor khan bi sob bi bon hoi ja moikhan etu laga bi dikhi pa ase. To in fact this time to actively etu dry state practice kura laga bi dikhi pa ase, dry state laga claim to practice kura nishina dikhi pa ase. Moikhan aru yate kunba logote jabo, tahan bhabna kineka ase etu khan bi hudi kene jabo. Pare tak yate auto driver kunba ke bi kotha kuri kene jabo, tahan laga thoughts kine. Sob manu bi etu camera te to comfortable na thake, etu karne sob manu bi usor te to na ahi kene ase. Acha uncle, apni kote para ahi ase na? Apni etu bar Nagaland te shutdown thaka to apni la bhabna kine ase? Etu to olop to improve ase, kuri bhal ase etu. Sorry? Etu kuri na success kuri bhal ase. Business association khan CNCCI pra etu shutdown matishna multiple taxation khan karne bi. Apni la bhabna government to etu la upor te ki kuribo nishna lage? Apni nijor laga thoughts, opinion as a public. Ami to thik sok kobo na pare ho. Acha, okay. Hoile bi moikhan ke kotha kura karne thanks di ase. Moikhan next aru yate kunba logote bi jabo, tai khan bi ki kuri ase. Gari khan te manu khan to buhia to buhi ase, rukhi ase, hoile bi yate kotha kuri kene jabo. Hi, sir, aap duijon kote para ahish na? Ei, ami to Dimapur te thaki. Dimapur te thake. To itu bar shutdown matia, shutdown karne eneka CNCCI khan pra matia to apni la bhabna ki ase? Multiple taxation bishi hoishe koa ase taxation to. To tahan la reason to valid ase na enia shutdown ekta mati bole statewide? Yeah, definitely as a public to moi khan la sob right ase ki we have to protest against illegal taxation. But at the same time, relaxation should be given for some essential commodities like oil, like medicine and all that. Etu tu hoile tu, if they can consider that, it is good. Hoile we definitely support the DCCI in their move against this extortion and illegal taxation and all that, because Nagas are already suffering and we have suffered enough. Okay, all right. Okay. So what are your thoughts on, you know, the increasing number of factions? Because itya hoile bi manu social media khan hoile bishi aru notun faction ulabole ase niki koina speculate bi kura, hearsay khan bi bishi ja ase. So the increasing number of factions, what are your thoughts on that? No, that is horrible. That is the reason why we are suffering today. That is the reason why DCCI as well as all the trade unions everywhere else in Nagaland, they are protesting against that. That is horrible. What type of freedom fighters, what they are calling themselves, I don't believe in that. Today we are having lots of factions. These are warlords. They are here to tax the public, not to fight for the public. That is what they have instilled in everybody's mind today. So, okay. Lastly, since you know you are having quite a lot of thoughts on this, lastly, I want to ask you, what do you think, you know, just your thought as a general public, what do you think the government should actually be doing to curb with this multiple taxation menace? The government itself is not doing enough, because the government itself is in nexus with these illegal groups. Because of that, the publics are suffering. The government should strictly go by the rules, arrest those who are responsible for extortion and all that. They should come down strong on this type of all the factions. Until unless that is done, the public will keep on crying. Ultimately, it is going to be the public who are going to suffer. Okay. Yep. Thank you so much for speaking to us and sharing your thoughts. Thank you so much. Mohan iman hi hobo, moi khan laga yate brother ekjon kotha kura toh tai toh bishi bhal pra tai laga thoughts khan bi put forward kurishe. Aro janai dia nishina itu shutdown toh kiman tak jabole ase, itya tak bi itu najani kena ase. CNCCI khan pra bi kali janai dia toh DCCI khan toh tai khan laga itu shutdown toh mani thaka nishina state government pra eku positive response, fruitful response nadile tai khan itu toh state wide shutdown manibo, mati jabo koa nishina. Kali evening te hi government pra bhal response nadia karne tai khan state wide shutdown toh mati loishe. Itya toh ultimate response toh kun dibo lage? Tai khan government ke hi response dibole rukhi ase. Janai dia nishina itya two big questions, who will be responsible for this? Government hobo na extortion, CNCCI, DCCI pra claim kura, extort, manu ke extort kura, NPGs khan hobo na itu CNCCI khan pra ineka ekta action loa toh tai khan galti ase ena kobo. Itu khan questions khan bi ase. Hornbill TV apni khan ke itu laga updates khan bi latest ani thakibo. Itya karne toh kitia shutdown toh open hobo na kineka hobo, itu khan bi question ase. Janai dia nishina relaxation olop bi dile bhal hobo koine public ekjon koine ase. Nagaland gate laga bitor gushi jaile toh yate bordering Assam aru Nagaland la bordering areas khan te toh manu toh Naga manu bishi bhag toh Naga manu hi packed ase. Sabji khan bi kinia, mongso khan bi kinia, in fact petrol ahi kene loa toh itu main necessary commodities khan toh manu ahi kene yate Nagaland pra Dimapur khan ahi kene yate saman la bi loa dikhi pa ase. Itya karne iman hobo. Hornbill TV apni khan ke itu la upor hoile bi latest updates khan ani thakibo. Moi reporter Kerisi Nyokiwa with camera person Wong for Hornbill TV. Okay, thank you so much, Akri, mohan ke etu khan updates khan dia karne. To mohan itya huni dia nishina, reporter pra ground te jai kena itya reality hosa bi etu laga taxation karne, illegal taxation khan hoi thaka karne Dimapur te aro pura Nagaland te etu DCCI khan pra decision loise shutter down indefinite rakhibole karne. To itya mohan la reporter pra updates khan di kena huni dishe mohan, kunba tai pra kotha koa la hisab te to public khan aro students, office goers khan bi bishi affect hoi kena tahan itya fuel station te jai kena rush hua dikhi pai ase. Aro tahan la opinion bi hudia time te tahan pra koa nishina, tahan bi etu DCCI khan laga shutter down to tahan bi support ase. Etu kiman deri illegal taxation khan di thakibo koina tahan business communities khan la dukh sukh bi buji na public khan bi etu la opor te support di ase. Aro kunba public khan pra to koise ki some relaxation to dibole lage for, you know, essential commodities, because at the end of the day common manu khan hi dukh pai ase. Enia business khan shut down hua pra to common manu khan sob bi effect hua ase, like office goers, students khan sob bi. To etu nimite public khan la grievances etia dukh sukh khan la bi moikhan etia dikhi paishe. Aro kunba khan pra toh koishe government khan bi rules ekta follow kurile lage, government khan la bi step up kurile laga essential. Etia public khan pra bi enia koa la bi moikhan huni paishe. Aro public khan bi koi dia nishina, they are against numerous factions and all this illegal taxation. To etu la opor te moikhan ground reality, fuel outlets khan te toh kina jai ase, etu la opor dikhi paishe. Etia moikhan ahia time te bi alag alag jaga khan te jai kena updates khan bi di thakibo.